náttúrunni til þín. Gott CBD einfaldlega betra. Korkur í eldhúsið, korkur á baðherbergið, korkur í stofuna. Við elskum kork. Korkur, umhverfisvænn, hipp og kúl. Páll Þorgríms stoltur styrktaraðili Þvottahússins. Friðrik Agni Árnason, velkomin í Þvottahúsið. Já, takk fyrir. Velkomin. Ég skrifa hana hjá mér pislahöfundur, zumba-kennari, dansari, fyrirlesari, Já, listamaður. hljómar þessu sé eitthvað svona, já, með svona komplex personality disorder. Já, ég meina þegar ég fór aðeins að skoða þig, þú ert alveg bara út um allt, sko. Já. Í öllu mögulegu. Ertu kjarnaður eitthvert? Ef ég myndi segja eitthvað eitt af þessu sé svona alveg innsti kjarnin, þá er það sennilega, sko, dansinn. Alveg, þú veist, alveg innst. En svo út frá því kemur alls konar bara annað svona skapandi. Eins og að skrifa og svona eitthvað svona tjáskipti mest að vinna með það og það eru svona mínir helstu kostir held ég í öllu sem ég geri það einhvern veginn bara að vera skapandi og að eigi samskiptum við fólk. Heldur þetta, kemur þetta allt frá saman staðnum, heldur? Þú veist, getur þú tekið dansinn og bara eitthvað að skrifa pistla eða halda fyrirlestur eitthvað málefni sem þú brennur fyrir, kemur þetta allt frá sama staðnum? Ég held það, sko. Það er bara eitthvað svona skapandi kjarni held ég inn í manni og maður einhvern veginn þarf að læra bara hvernig maður að aktivera hann og þú veist, ég læri það bara frá unga aldri, byrjaði að dansa þegar ég var 4 ára og þá einhvern veginn fór ég að aktivera bara þennan hluta af mér, þennan skapandi hluta og hann, þú veist, hefur bara alls kyns birtingamyndir. En hvernig kom að skrifin til þín? Nú skrifar allt og bara alls konar. Já. Ég var að reyna í greina svo þetta og þetta. Hvernig kemur þetta til þín? Skilur, það bara allt í einu kveiknar á peru, er þetta eitthvað svo að vinna með í hinum kímum þess? Sko, ég held að þetta sé mest svona, þú veist, ég er bara að hugsa eitthvað og svo finnst mér bara gott að koma niður, sko, niður á blað. Er þetta ekki bara, það er eitthvað í gangi á samfélaginu á hverjum tíma fyrir sig? Líka það, jú. Og maður einhvern veginn grípur það og maður getur grípið þannig að það er eitthvað mótþrói eða maður sé eitthvað með, sko. Já. Og maður einhvern veginn hefur þörf fyrir að greina það og koma því í box og blasta það út. Það er einhvern veginn, já, það er eitthvað í gangi í samfélaginu og maður einhvern veginn er að reflekta á það sjálfur út frá eigin þekkingu og reynslu og mann er langar að deila þeim einhvern veginn út á við en það kemur alveg líka fyrir maður, þú veist, það er eitthvað rosalega heitt topic í gangi í samfélaginu sem bara gerist mjög oft hér. Það sem allir verða bara með þráhyggju gagnvart einhverju einu frétt eða einhverju svona sem er í gangi og maður þarf líka að byrja að passa sig, þú veist, og stundum hef ég alveg skrifa pistla og byrti það ekki. Ok, og þeir hafa bara verið of militant eða? Já, þú veist, of svona bara, þú veist, ég þori ekki alveg, þú veist. Já, er það eða heldurðu virkilega að viðbröðin muni kosta þig eitthvað? Því oft bara einhvern veginn, maður getur bara blastaði einhverjum, bara mjög militant og svona hversu og það kemur ekkert nema bara gott út úr því. Já, það, þú veist, og ég hef alveg, þú veist, ég gerði pistil hana á Vísi sem varð alveg bara þvílíkt hérna bara, þú veist, fekk ótrúlega mikla athygli einhvern veginn og það var einmitt svona pistil sem ég var alveg bara, þú veist, manni minn að lesa hann og áðurinn í byrtan, því ég var pínu svona einhvern veginn iffi með hann og það var hérna pistil sem hét Íslendingurinn ég og Íslendingur þú og var svona bara hérna mig eða svona mína upplifun að því að vera bara dökkur Íslendingur blandaður Íslendingur og þú veist ég var ekki alveg viss hvernig fólk myndi taka á móti því. Hvaða ár var þetta? Þetta var, ég veit það ekki, 2019 sennilega. Já, en var einhver ótti í þér við viðbröð fólks þarna, gagnvart þessu? Já, eða bara svona... Því ég var mjög erfitt með að trúa því að fólk myndi einhvern veginn bregðast illa við einhverjum svona skrif, eða þú spáir í því. Það voru einhver neikvæð komment, sko, mann eftir því, þú veist, en langflest var bara mjög jákvæð. Ekki bara þínar áskoranir og annað, Já, bara svona hvernig það er, þú veist, eitthvað svona, ég var í rauninni bara að setja upp og yfirborðið einhvern veginn bara, þú veist, veruleiki minni svona
og því ég, þú veist á mann sem bara íslenskur og þú veist, við erum bara íslenskir í rauninni, þú veist, ég fættist náttúrulega hér en þú veist, bara upplifin að því að sjá, þú veist, hvernig hann trýtaður stundum í sumum aðstæðum og versus ég. Er þetta raunveruleikin í dag líka? Já, bara þú veist, ég þekki náttúrulega ekkert annað og þetta í rauninni ekkert eitthvað, það ekkert eitthvað slæmt, eða það ekkert eitthvað, ég hef ekkert lendið ykkur rosalega slæmu, þetta bara öðruvísi veruleiki, það pínu svona, fólk nálgast stundum öðruvísi, þú veist, og spyrði spurningar sem kannski, það væri ekkert að spyrja þig annars og þetta var bara svona reflection á það, þetta var ekkert eitthvað svona, og þess vegna var fólk bara, já, þetta áhugavert, bara ég hef aldrei spáð í þessu og það mitt líka, þú veist, ótrúlega mikilvægt að muna að þú veist, svona spurningar sem að færa og svona þú veist, ekki endilega sko fordómar, heldur þetta forvitni og þú veist, og þegar ég var kannski yngri þá kannski fór ég meira í svona vörn og var einhvern veginn svona uppleiðið þetta óþægilega, svo þegar ég eldri þá áttar maður sig bara á því að fólk bara genuinely forvitið en það kemur stundum út pínu skringilega þú veist, þannig að þetta var bara svona pistil sem einhvern veginn var að tækla allt þetta og svo var þetta að pikka upp eitthvað og þú veist, þá var þetta eitthvað svona friðrigagni verður fyrir einelti á hverjum einasta degi verður fyrir fordómum á hverjum einasta degi, það var eitthvað fyrirsögn á DFF og okkur svona það sem var svona pínuteki og samhengi sko en það bara en svona, fyrst við komnið þarna veist, við getum farið hérna tilbaka hérna bara eftir veist, það var hérna altså varandi fordóma og þá út frá kynþátta fordóma eða forvitni og altså fordómum út frá kynhneigð en þá allavega varandi fordómana, hvar stöndum við heldur við í samanburði við til dæmis og ég tek sem dæmi 1963 þegar amma þín ég hlusta á þáttinn hérna Uglasatt á kvisti eða byrjaði á honum amma þín kemur semst frá, ekki frá Þýskalandi 1963 og hérna og svo kemur mamma þín frá Indlandi 30 ára gömul 1969 en ég hjói mitt eftir því í þessum þætti að þegar amma þín kemur og hún bara venjuleg þýsk hvít kona, gerir ráð fyrir og á ekkert að skera sig eitthvað svakalega mikið úr hún samt mætir gríðarlegum fordómum þegar hún mætir 1963 sko. Það heyrði ég allavega hún kom orðum að því í þessu viðtali þannig að hvar stöndum við í þessu svona gróðum dráttum í samanburði við þeir sko við þennan gamla tíma 63, þetta ekkert langur tími og spáir í því sko. Nei, þetta ekkert mjög langt síðan sko. En það hafa náttúrulega orðið gríðarlega breytingar þú veist, það bara heiminn og haf á milli, þú veist, og það mér svo fyndið að þegar ég að tala við ömmu mína, hún býr í Ungverjalandi núna þú veist, hún pínu sko, hún fór frá Íslandi 70 og eitthvað, 75 held ég ok nei, byrju nú 76 já og hérna var að lesa það 76, ég alveg en og hún ennþá með pínu svona bara hugmynd Ísland eins og það var þá þú veist, hún ekki að fatta hversu mikla breytingar hafa orðið í íslensku samfélagi það voru ekki eins og túristar þú veist, nei, það var ekki bara sviðakjammi og brenningin hún fór eitthvað stærri eitthvað í Bárðardal ég man ekki hvað hún var eitthvað stærri fyrir norðan eða eitthvað rétt hjá Húsavík og þá, þú veist, var hann heimsækja eitthvað svona ættmenni sem sé afa míns þessi sem manninum sem hún var gift og það var komu allir bara svona út á götu sem voru hana í, þú veist, þorpinu og sveitunum og voru bara, þú veist, útlenska konan að koma, þú veist, og hún var samt bara í lopapeysu og í stífvilum og þú veist, það bara hvít með svona músabrúnt hár og eitthvað, en samt var þetta alveg bara wow, þú veist, geggjað og það var hérna ein sem sé svona húsfreyja eða svona, sem kom frá einhverjum bæ og kom hana til Húsavíkur og var það, ég ekki að meika Erilin sem hérna þú veist, í Húsavík sem sé Erilin þú veist, árið 1970 eða eitthvað skilur þannig að hérna þannig að það hefur breyst rosa mikið, en varandi fordóma og þannig sko, þú veist það kom nú upp dæminn daginn sem að
íslensku ráðherra aðeins eitthvað já, með öðrum orðum, var hann ekki bara hellaður á því eitthvað og Það er alveg var hann ekki bara eitthvað bóliggjandi hellaður á því og En það er svona svo skrít gekk aðeins overboard en ég meina samt það er eitthvað svo samt- klassist en af sko. skrítið, það er samt svo skrítið ég myndi að þetta skuli gubbast upp úr honum sko. Já, Já, það er í samt einhverju- svo ekki allir viti nákvæmlega hvað hann sagði eða Nei, þú veist, það er ekki svo, það er eins og náttúrulega hafi ekki orðið alveg það er eitt skýrt. og hann veit það örugglega sjálfur nei, en þú veist, það er samt þú veist, með við það sem hann átt að hafa sagt það bara það að þessi hugsun hafi komið upp í kollin er pínu skrítið jáfnveg þú sérst drukkin sko. Þannig að þú veist, Já. þannig að það er alveg Og hvað þú veist, svo- Þetta gerist núna bara Þetta og gerist hvað bara svo er í meint viku. með því svo er það annað líka sko. já, einmitt, hvað var Það skiptir að máli hvað hann meinar á þessi hugsun að poppa upp í er það ekki svolítið spes? mér finnst það Tísa, þú varir upp í haustum og mér ég dama ég var bara tekin bara Af lífi settur Já. á surtseg bara útleið örglega sko. Já, Ég meina, já maður hugsa ímislegt En gott og Já. vel, skilur við En ég meina, já þetta er pínu spes en þú veist En er þetta old school? Erum við ekki bara einhvern veginn á leiðin inn í nýjan heim það sem að þú veist, það sem þessir undirflokkar eru bara ekkert relevant já, en ég held líka bara að við erum orðin svo rosalega meðvituð eða sko, ég held að við tökum miklu meira eftir öllu svona þú veist og það er null tolerance einhvern veginn já, það er einhvern veginn bara fólk er orðið þú veist, ég var að tala um dævi manni minn, þú veist, fólk er orðið svo triggerað fólk er alltaf svona að tala um ykkur að triggera endalaust og það er bara, þú veist, eitthvað gerist smávilt bara, það triggera fólk og alltaf tala um ykkur að triggera og það er eins og toleransin sé orðin miklu svona þú veist, þröskuldurinn er miklu nær okkur heldur hann var Það getur nú svolítið tvíækja sverð sko. já, Það er þetta, þessi múæsingshegðun og og því að svo einmitt líka bara eins og með þetta dæmi sem við vorum að tala um með ráðherrann þú veist, svo kemur það bara stutt nokkur dögum seinna skilru að þessi sem hann átti að hafa látið þessu umhverju falla þú veist, og ráðherrann náðu ykkur sáttum og bara spjölluðu saman og Geðið þroskandi og kemur bara frá henni bara, Já. þú veist, þetta er bara sem alveg bara lokið að minni hálfu og þú veist, við áttum bara einlega samtal og ég held mitt að, þú veist, bara virðist það að vera tækla algjörlega á réttan hátt en svo aftur á móti las ég reyndar í fréttum í dag að hann búin að fá okkur að kæra á sig frá okkur siðferðis nefnd alþingis eða eitthvað svo en það er bara lífið það er bara þannig en Já. Áhugavert En eins og að sækjum vinnu og svona skilur við bara svona þessir hefðbundu hlutir hefur þetta einhvern tímann að því að þú skilur við þú ert aðeins stekkri en já, margir Ef íslendingar að fá að hérna hvaðan móðin hún sem sagt Já. hún er ættleidd frá Mumbai, Indlandi Já. þannig að þú ert í rauninni basically bara hálfur indveri já, þannig að þessi komið á hreint en ef aldrei komið til Indlands Nei. á það eftir En finnst þér þetta, eins og Davíð segir, finnst þér þetta á einhvern hátt að hafa svona háður í svona praktískum málum eins og til dæmis vinnu eða tengt frama eða sko, ég var til dæmis með smá svona erindi í Hörpu fyrir einhverju mánuð síðan í október, það var svona mannauðsdagur og var þá með hérna lítið erindi einmitt þetta, svona umsóknarferli og svona út af því að ég bjóð sem þessi í Stokkólmi, ég lærði í Mílanó og svo fekk maður minn vinnu í Stokkólmi þannig ég flutti beint þangað og ég var bara mjög svona, þú veist, tilbúin í að vera í Svíþjóð og var búin að koma ánga nokkru sinnum og tungumálið lá vel fyrir mér og var svona fljótur að pikka það upp og þú veist, var nýbúin með hann að bíða nám og fljótur að kynnast fólki einhvern veginn og var ekki drosa stressaður með, þú veist, vinnu ég held einhvern veginn bara, ok, ég sæki bara vinnu og var alveg tilbúin að sækja bara hvað sem er í Svíþjóð í Stokkólmi, þú veist, og var bara gerði mjög flott CV og hérna með mynd og með náttúrulega mínu nafni, bara Friðrik Agni Árnason, mjög svona bara venjulegt íslenskt nafn og sótti alls konar störf, ég sótti líka bara að vera sölumar í verslun, þú veist, mér var alveg sama, þú veist, ég vildi bara byrja að vinna þarna og hérna, en ég fekk bara aldrei viðbröð, aldrei svör, bara ekki einu sinni, þú veist takk fyrir það er bara út frá þessari ljósmynd sko. Já, en það er nefnilega svo áhugavert út af því að þú veist, ég sótti örglum svona 30 störf og fekk, þú veist, annarkvort ekki svör eða það bara, nei, og ég var að sækja alveg þess undir mína getu, þú veist, ég var í raun að fara, þú veist, ég hugsaði bara, ok, ég er nýr landinu, það er ekkert mála bara að sækja
byrja bara aðeins frá grunni, ekkert mál ég var ekkert eitthvað að reyna að sækja einhverja svaka stöður þótt ég gerði það af og til líka en svo hitti ég vinkonu mína sem að sem sé fædd og uppalinn í Stokkólmi en foreldrarinnar eru frá Íran og ég kynnti henni þegar ég var að læra í Mílanó og hún eitthvað, við hittum svo kaffi og svona spyrjum hvernig gengur að sækja vinnur og svona og fer og skoðar CV mig þegar ég var byggði hann álit hún alveg, ertu með myndaðir og ég alveg já það er frekar eðlilegt já, þú veist, ég var alveg bara, ég hugsaði fyrst bara er þetta eitthvað ljót mynd af mér eins og ég var bara að pæli því og bara nei, ég myndi taka hana út strax bara það er ekki sjens að fá viðtal út af því þú ert í Svíþjóð já, bara, og hún er líka svona dökk eins og ég og hún þekkti þetta bara af eigin reynslu og það finna við þetta er að ég sem sé tók myndina mína út af CV-inu sótt starf og að bóða þeirri viðtal þetta var bara svona, wow þetta kemur raun ekki óvart sko. en ég er ekki vissum að þú hundur upplega þetta hér á Íslandi alltaf þessi viðbröð út frá ljósmynd ég held ekki ég hef ekki upplifað þetta á Íslandi en ég náttúrulega stóra hlut af mínum þú veist hvað segir maður fullorðins árum, þú veist, hef ég verið búsettur erlendis, þannig ég þú veist, og svo bara fór ég í mastersnám hér á Íslandi og fór að vinna með því og hef bara verið að vinna í svona verkefni að vinna alveg síðan þannig að ég einhvern veginn hef ekkert verið að senda það mikið að CV-um hér, þannig ég veit ekki en já En þú eru aldrei komin til Indlands eða Mumbai? Nei, ég ætlaði alltaf ég var hérna búsettur í Dubai á tímabili og ætlaði alltaf að fara þá til Indlands Það er bara 6 tímar eða eitthvað Já, bara 6 tímar en þú veist það miklu nær heldur en alltaf hérna Þú erum að fara til tenni? Já, einmitt en svo bara var það ekki úr því þú veist ég var bara eitthvað að vinna og bara það glemtist En áttu eftir að fara? Já, alveg på því þetta er alltaf svona einhvern veginn alltaf svona innan seilingar og alltaf svona í einhverju svona plani en svo fer ég alltaf að gera eitthvað annað eða eitthvað kemur upp á en núna er þetta alveg þetta er í plani Finnurðu eitthvað í svona í tengingu í blóðinu altså hvað í garð Indlands eða þú veist þú horfir á Bollywoodmyndir og sér dansan og söngvana og Já, ég finn alveg ég hef alveg verið að horfa á þú veist ég átti svona Vaffa S-bólu þegar við lítill með svona Bollywood tónlistarmyndböndum sem að mamma hafði greinilega þú veist tekið upp eitthvað í gegnum að fengi frá vinkonu sinni eða eitthvað og ég var alltaf að horfa á þetta sko bara fyrir fram að sjónvarpi og dansa með og eitthvað svona já, ég finn alveg og ég held ég er miklu meira núna eftir því sem ég verð eldri svona að fagna þessum hluta af mér þú veist og taka honum svona einhvern veginn bara og segja það bara ótrúlega mikið við fólk bara já ég er halv indisku mamma mín frá Indlandi út af því að tímabili þegar ég var úlingur svona frá þú veist svona 12, 13, 14, 15, 16, 17 alveg þannig þá var ég bara svolítið að reyna að íta því frá mér vildi helst bara vera þú veist bara íslenskur og sé ekki rætt að ég sé frá Indlandi Hvað ætli valdi því? Bara, ég veit það ekki kannski bara eitthvað svona eitthvað þörf fyrir að vera ekki öðruvísi þú veist bara og tilhera bara því umhverfi sem þú ert í bara alveg full on Já, ég held það þannig að Herðu, þarna sko, nú ætlum ég að fara henni tilbaka var þetta svona því eins og ég sagði áðan í byrjun þú ert svona út allt og í mörgu en mér langar svolítið að vita ertu svona langtíma markmiðs orienteraður ertu með eitthvað svona langtíma markmið eitthvað svo stefnir að eða ertu bara alveg lús og spurningin kannski er svona lífið fyrir þér og verkefnin þín er þetta bara spuni, bara as it goes eða ertu með plan Það að vera forseti eða eitthvað svolítið allt svona Fyndið skulle nefna það út af því ég var alveg hérna þegar ég var lítill þá var ég alveg bara ég ætla að vera fyrsti samkynniði forsetinn og blandaði forsetinn Þegar þú varst lítill, vissirðu það alveg þá? Bara frá að ég var svona 8 ára Ok, við komum inn í það eftir, geggjað og hérna og ég ætlaði að vera fertugur, þú veist, ekki eldri en fertugur Þú átt ennþá séns Já, 6 ár til stefnu Vel gert Nei, en þú veist, þetta er kannski ekki beint alvöru markmið en ég sem til að svara spurningunni þá er ég yfirleitt með svona skammtíma markmið þú veist, yfirleitt svona kvarter markmið í rauninni Hvað þýðir það? Það þýðir í rauninni bara, þú veist
árstíðamarkmið eiginlega, já, bara vor, sumar, já, já. allt þetta Mhm, og svo ársmarkmið, mhm, en svo er ég eiginlega að spuna inn á milli, mhm. þú veist, Ok. út af því að sumt að þessum verkefnum eru eiginlega bara hugmyndir, Mhm, þú veist, sumar, þú veist, fá framhalslíf og sumar bara deyja mhm, og vera svo teknar upp á næsta ársfjörðingi eða eitthvað skiluru, mhm. þannig að ég þarf alltaf að vera í spunagýr, Já. en mér finnst rosa gott að hafa, þú veist, búa til svona vision board fyrir hvert einasta ár, Mhm. það sem ég bara bomba bara, þú veist, limmiðum á, bara postið bara þessi draumur, þessi draumur, þessi draumur. Og þú gerir það alveg markvist? Ég geri það bara, ég geri það með höndunum líka, ekki, þú veist, í tölvunni. Nei. Þegar mér er svo gott að, þú veist, prenta út og mismundi liti á, þú veist, finn ég, þú veist, klippi eitthvað, kvótu ykkur bók og lími það á. Mér er gaman að gera það með höndunum, svo hengi ég þetta upp fyrir fram að mig. Geggja, þetta krefst þarna hugrekis. Ég meina, þú veist, því að þú veist, maður setur þetta eitthvað út, maður setur sjálfan sig út bara eitthvað svona vonir og væntingar einhvern veginn til framtíðarinnar og svo kannski bara tekst það ekki. Já, einmitt. Þú veist, þannig að maður þarf einhvern veginn að vera hugrækur til þess að einhvern veginn setja þetta út og bara einhvern veginn Horfast í augu við það líka. treysta á flæðið. Að Já. flæðið muni færa þeirra. En það er einhvern veginn svo skrítið síðan ég byrjaði að gera þetta. Ég byrjaði að gera þetta 2014 Já. og síðan þá hef ég einmitt verið bara að gera svona alls konar verkefni og það er held ég bara, þú veist, mikið þessu að þakka, þú veist, að maður einhvern veginn setur þetta út, þú veist, er alltaf að minna sjálfur sig, þetta er pínu þetta, þú veist, þetta secret dæmi, þú veist, ekki það að ég sé, þú veist, þetta er bara, en ég virkilega tek þetta og, þú veist, ég vinn alveg í þessu svolítið tíma, þú veist, ég er að hugsa, ég er núna að hugsa vision boardi fyrir 2023, þú veist, og því ég veit að það er einhvað sem er að fara að byggjast upp núna sem að ég veit að mun örgulega lifna við á næsta ári, þannig að þú veist hvað þú vilt. svona í skömmtum, þú veist, ég veit allavega að, þú veist, já, maður langar að gera þetta verkefni núna í ár og maður langar að sjá það blómsvara næsta ári Já. og svo veit ég ekki hvað hugmyndi fæ síðan það sem eftir er á árinu og vonandi get ég lagt það í eitthvað bord á næsta ári. Það er geggjað maður. Ég er svona reyni að vinna þetta svona, sko. Já. Davíð, ert þú með þetta á reynu það? Markmiðið mín? Já. Þú líka svona, Davíð er út um allt, sko. Já, ég er reynd að gera það sko. Ég skrifa á sem er markmið. Gerur það? Já, gera það. Ekki svona rosalega sko, en hérna, ég hef með þetta í dockskjali sko. já. En það er samt hættan, það hefur eins og ég maður fyrir 2 árum, þá bara gleymi skjalið í öllum látunum, skilur. Já. Og þetta er magnað, en ég nota aðeins post-it og svona. Já. Ég ætlaði að vera að taka mér þetta til fyrirmynda sko. Þetta er samt alveg magnað, ég setti mig mjög stórt markmið eins og með þessa íbús ég var að kaupa, skilur. Það var bara markmið og ég ætlaði að ná því og ég fór out of my way, en það blessast allt, skilur. Já. Þannig að þetta hefur rosa mikið að segja og Sigrid líka, það er eins mikil þvæla að sem við myndum halda sér, þá eru svona ákveðið svona punktar sem við getum tekið úr í sko. Og ég held að þetta sé líka bara, en þú þarft líka kannski að gefa þig tíma til þess að þú veist þetta helst allt í hendur líka sko. Eins og mín markmið, því ég voru að tala um að hvað eru að gera og svona, ég er út um allt en þetta er allt tengt og svo einhvern veginn nær þetta blómsla saman sko. Og ég held að þú veist, ég reyni yfirleitt sko að taka mér einhvers konar tíma, þú veist, eins og bara, ef maður hugsa bara svona daglega, svona dagstaglega þá finn ég ótrúlega mikið mun til dæmis ef að ég vakna og fer á fætur og fer strax einhvern veginn bara í einhvern veginn að kveikja útvarpinu og fá mér að borða eitthvað svona, ef ég hef bara einhvern veginn farið of seint að sofa og ekki náða að vakna á þeim tíma sem ég langar að vakna á, að þá verður dagurinn að svo öðruvísi. Ef að ég vakna hins vegar og næ að gera það sem ég langar að gera, þú sem er svona að, þú veist, fara fætur og teygja og gera smá jóga og hugleiða og skrifa í dagbók og hlusta á hlaðvarp eða, þú veist, lesa í bók. Það er yfirleitt svona klukkutími sem ég langar að eiga áður en ég fæ mér að borða. Því þá er ég búinn að, þú veist, þá er ég búinn að skrifa, þú veist, eitthvað fyrir daginn, þú veist, eitthvað svona pælingar sem ég... Það er næra andan þar. Já, það er bara það svo mikill munur á deginum. Þannig ég mæli líka með því, það er líka hluta af þessu einhvern veginn. Ég tengi þetta, ég þarf að koma stelpunni einhvern veginn á lappir sko. Já. Og það er 7:20, þannig ég vakna alltaf 6:20. Já. Þá er ég með henni klukkutíma einmitt til þess að getur verið að skrifa eða lesa og bara drekka kaffið og vakna, þannig að maður sé húsum hæfur fyrir fólkið sitt. Akkurat. Þetta er morgunfúll.
ef ég fæ ekki inn í klukktíma þá ég sko eldspúandi skrimsli sko. Já, þú ert ekki svo við hinni vímannum, ég stekk fram úr bara glaður. Ég fer svo sent að sofa, ég sef bara 6 tíma sólarhring sko. Já, ég líka. Ég ekki með sama húmor og þú ert aðeins léttar yfir þér. Já, ég er mjög létt. En ég ætla að taka mér þetta til fyrirmyndar, en það sem kemur upp hjá mér núna varandi þetta, það sko auðvitað hugrekkið til þess að einhvern veginn að setja sko vonir sínar og væntingar til lífsins einhvern veginn þarna úti sko. Svo það annað og það líka það sem ég dáist að hjá fólki eins og ykkur, greinilega, það að vita hvað þið viljið því það náttúrulega ótrúlega sterkt sko. Það þýðir að þið eru að taka ykkur pláss í lífinu sko. Samt ótrúlega áhugavert að þú sért að upplifa þessa frásögn þannig því að mér líður alltaf eins og ég sé bara út á þekju sko. Samt ég með þessi markmið og ótrúlega svona skýr einhvern veginn en þú veist ég verði líka stundum kvíðinn ég fæ kannski hugmyndir og ég verði kvíðinn á sama tíma ég reyndi að tengja þetta einmitt. Út af því að ég hugsa bara shit það verður svo mikið að gera hjá mér út af því að fá hugmyndir fyrir mér þýðir að ég verð að framkvæma þér í rauninni, já þú veist þannig að allt er ég búin að setja niður kannski bara 10 hugmyndir á blað og það bara svona shit hvernig ég að láta þetta allt gerast en þú veist svo sem betur fer hef ég lært að vera bara líka skipulaður að þá bara þú veist snýst þetta að forgangsraða, ok, þetta gerlegt, þetta absolutt gerlegt á þessu ári, ok, þannig að ég hæla þetta, þú veist þetta mjög erfitt, þannig að ég ætla að geyma þetta, en þetta góð hugmynd, ég ætla að geyma þú veist, að fara svona yfir þetta því annars myndi ég bara vera í sko algjöru kaosi, sko geggjað maður, burnout já, þú veist, því ég er alltaf daðra á svona línu, ég finnst ég alltaf vera að alveg að kera í vegg og svo verð ég meðvitaður það og þá næ ég einhvern veginn svona að bremsa en ég hef alveg verið svona 3 sinnum mjög nálægt því að bara gjörsamlega kera út. En þú er aldrei farið í svona kulnun? Nei. Eða veist, ég meina, allavega ekki eitthvað svona algjörð total frís. Hvernig fékkstu þau þú fannst okkur? Ég bara, það var til dæmis núna bara fyrir stuttu var síðasta skipti sem að gerist. Það þetta svona, ég var farin að sko gleyma hlutum. Vá, ég það núna. Já, þú veist, það eitt svona merki því að ein besta vinkona mín gleyma hvað ammælum og fermingarveislu bara gleyma bara öllu, þú veist, ég var bara að gleyma símanum mínum út allt og þú veist, ég var einhvern veginn, þú veist, ég var að kenna upp í vörklass tíma og svo, þú veist, fór ég eitthvað bara út í sal og hitti þar við minn og við reyndum að spjalli og við spjallum svolítið í tíma og svo var hann bara, já, en hvað varst það að gera, varst það að kenna? Og ég alveg, nei, ég bara, svo var ég alveg bara, jú, ég var að kenna og svo var ég bara, nei, ég var ekki að kenna þú veist, ég var bara að gleyma að ég hef verið að kenna bara fyrir, þú veist, 20 mínútur síðan þú veist, þá var ég greinilega bara okkur svona autopilot í tímanum þú veist, en það alls konar svona bara, þú veist, að minnið fer alveg í ég að tína bílnum mínum, sko já. Ég kem út úr vörklass, ég veit ekki hvor ég lagði sko. Hægri að vinstri, ég bara alveg úti sko. Og ég veit ekki hvað skáp ég valdi þannig að ég enda bara að vera eitthvað að gera talnaræðir á bara 20 skápum ég veit ekki hvað ég sko. En þetta alveg, þú veist, en svo, þú veist, þetta eitt og svo líka bara einhvern veginn, þú veist, svefnin leið og svefnin fokkast upp, þá ég alveg komin á mjög svona hættulega andstæð finn það alveg ef að svefnin fer í fokk og ég næ að snúa því við þá næ ég að snúa blaðinu aftur við þannig að svefnin rosalega svona hann mikilvægur en það vöxtur úst, að vera í þessum dansi sko. það þetta alveg þú veist líka bara en maður þarf að passa, þetta svo hárfín lína sko. Já, og þetta alveg þú veist, ég hef upplifað þú veist rosa mikið svona þú veist, það ótrúlega mikið frelsi við að vinna svona, þú veist, ég einhvern veginn bara stjórna mínum tíma þú veist, en það þessi, þú veist, þetta ekki bara sunshine og rainbows skilur við að vinna hjá sjálfum sér þú veist, út af því að þú ert alltaf, það líka svo erfitt að segja nei þú veist, út af því þú veist ekki endilega hvenar næsta verkefni kemur til þín þannig að þess vegna lendir fólk sem ofta svona sjálfstæðstarfandi lendir oft í þessu kulnun út af því að það bara að gera allt sem að það beðið að gera þannig að, þú veist, já þannig ég veit að svona sjálfstæðstarfandi fólk oft í þessara hættu að
að keyra sér svolítið út. Þetta rosa algengt sko. En dansinn, svona, ég skrifaði hvort að dansinn sé öflugt verkfæri að halda hjólum orkustöðana í fínu og áreinslu lausu flæði. Ég meina, notar ekki dansinn? Jú. Hlýtur að virka til þess að losa þetta drasl. Jú, og ég finna líka bara, þú veist, ég kenni náttúrulega rosa mikið og að skemmta, þú veist, með dansi og þetta bara, þú veist, ég finna alveg ef ég ekki búin að gera það svolítið tíma, þú veist, þá geð þeir sann ekkert eitthvað upp á sig besta. Mér líka ótrúlega gott að dansa á morgnana, bara, þú veist, koma, þú veist, bara alls og það fólk að gera jóga. Bara hreyfa sig. Bara hreyfa sig á morgnana, það bara geggjað. Það bara, þú veist, já, en þú veist, dansi fyrir mér veitir mér einhvers konar, þú veist, ég man ekki að þú orðar eitthvað spurninguna, eitthvað. Já, ég skrifi hérna sko mjög djúp allavega. Já, ég skrifa hérna upplifur á einhvern hátt sko, og andlega reynslur eða eitthvað svona skinnhrif í dansi. Þá ég ekki bara að tala að þú gleymir eitthvað stað og stund heldur þetta hafi áhrif á svona ofurboðefna flæði sko. Við getum kasta út alveg gríðarlega sterkum boðefnum sko. Ég held allavega sko að þegar ég næ einhvers konar, ég held ég hafi þú veist nokkur svona skipti í gegnum dansi náðu einhvers konar einhver svona eufória ástandi þú veist og bara það sem ég þú veist svona ástand sem ég held að ég sé stundum að reyna að ná þessum einhver svona hugleyslu en hef ekki náð þú veist en ég næ því í dansinum þú veist það er bara eitthvað svona brjálæðislega svona bara svona þakklætis sátt þú veist fullkomlega ég sjálfur þú veist það er bara engin mótstað og ekkert grindverk neinstar það er bara þú veist það er svo 100% bara allt galopið það er bara það er alveg ótrúleg tilfinning og ég hef aldrei upplifað þetta nema bara í svona á nokkrum augnablikum í dansi þannig að hérna heldur þessi ekki mikil heilun eða losun í þessu þú veist þegar þessi orka fyrir á stað sko ég meina það hlýtur eitthvað að vera að kasta út sko það er bara geggjað þú veist og það er líka bara ljós sko þetta er akkurat þannig þú veist og ég man eftir í að þetta var 2020 þá var ég að taka tímabil í 1 ár þar sem ég vaknaði alltaf klukkan 5 og tók alltaf svona hvað getur maður að kalla þetta svona Victory hour eða eitthvað milli 5 og 6 og byrjaði mitt alltaf fyrstu 20 mínútuna á að dansa bara með tónlist og bara dansa það var geðut skemmtilega nágranni nei með headphone sko ég var í svona hérna silent disco feeling sko og það var mitt þá sem ég fekk svona moment og svo fór ég að skrifa eftir það í svona dagbók þá var ég bara með brjálæðislega mikið flæði það var bara út frá þessu ég náði að losa eitthvað þannig ég held að maður geti notað hvort sem að sé dansinn eða bara ef þú nærð að komast í einhvers konar hreyfingu einhvers sem að sleppir þessum endorfíni að þá ertu að losa svo rosa mikið líka bara sköpunargáfuna og allt þetta Já, það var hérna með þetta næsta spurningin hvort að sko tilfinningakerfið sko eða afleiður tilfinningakerfið altså situr í líkamannum og hvort að dansinn ná að losa út þessa neikvæðu orku sem að situr inn í efnislíkamannum sko Algjörlega, maður sér þetta líka bara þú veist, þegar núna erum við að nota dansinn rosa mikið sem svona skemmtana form og svona hópeflisform bara þú veist í brúðkaupum, árshátíðum hjá fyrirtækjum og bara á starfstöðum hjá fyrirtækjum og koma inn og bara svona peppa fólki upp með dansi og þú veist, sumir eru náttúrulega þú veist, pínu svona skilur við þegar maður mætir en svo allt einu bara og maður sér bara hvernig dansinn bara nær yfir alla leið og þeir fara og sleppa að þá bara, þú veist eru allir glaðir þegar maður fer á staðnum sko. Byrja fólk að brosa Já, það er eiginlega ekki hægt að vera í fílu og meðan maður er að dansa það er pínu erfitt, það er mjög þú veist, ég geti eiginlega ekki ímyndað mér hvernig það er Fíludans Ég ekki dansa mikið eftir ég hætti að taka eiturlyf Já, það hjálpa til stundum, ekki þér greinilega það er bara silent disco Já, þetta er svona hræðið mér svolítið sko að dansa? Já, ég hef allavega ekki svona Er ekki bara því að við kunnum ekki að dansa? Við? Það er þá bara víum bara. Já, ég held Víumættin Víumættin, hún er of þjökuð Ég veit ekki, þú ert ekki góður í dansinu með það? Í leikskólanum, en þessi strákunar á Sælukoti það er neohumanismin og öllum svona foreldradæmi þá þurfti allir að dansa
þú varst tilneyddur til að dansa Gastu við börnin þetta óþægilegt skilur við mörgum finnst óþægilegt ég ætla að leggja mig fram við þetta ég er ekki alls ekki finnst þetta óþægilegt sko. ég kann ekkert að dansa skilur en það samt sko þú veist mér finnst ég bara að vera of massar til að dansa já kannski mér finnst ég bara svo eitthvað vélmenni hvernig nærðu þessum svona ég nenni ekki að dansa típum í dans í þessum hópefnum ég held að sé hvernig bara líka kraftur fjöldans þú veist að þegar þú ert kannski með þú veist 50 manna hóp og þú veist, þú nenni ekki að vera fúl í skúli bara einn skilur um að 49 manns að dansa getur það ekki þú veist, það allt einu bara kemur með sko og það er eiginlega mest skemmtilegast að sjá þessa típur allt einu lifna við út af því að það er líka þannig þú veist að það geta allir þú veist, það er tónlist og þú ert með líkama og að þú ert með þú veist hendur og fætur heppin að búa yfir þeim eiginleikum þá bara getur þú dansað, skilur það er ekkert, skilur það er ekkert rétt og ránt það er ekkert rétt og ránt, skilur það er þannig sem við erum, ég og hérna vinkona mín sem ég skemmti mikið með annar klassen, við erum að nota dansinn þannig, þú veist, bara segja bara, þú veist núna bara partí og við ætlum bara að hreyfa okkur, skilur og hafa gaman og svo bara leiðu við dansinn þannig að það er það auðvelt að fólk svona næri þessu einhvern veginn þú veist, að hérna og það er líka einhvern veginn svona gaman að sjá að með þessa típur þeim líður alltaf eins og sé að dansa þótt að þeim líði almennt eins og þau kunni ekki að dansa þannig að þú veist þetta er alveg svona pínu hefur alltaf tekið alveg pínu tíma þú veist að komast á þann stað að gigga með þessum hætti að maður nái þú getur mistekist það getur alveg mistekist það gerist alveg stundum þú veist að einhver bara mórall þú mætir á staðin er bara hræðilegur í hópefli já þú veist að fólk er bara þú veist einhver starf sem er kannski bara nýbúin að rífast eða eitthvað og þú kemur og alltaf að vera bara oh my god og það er bara massíu sársöka líka með þessi kvílir yfir öllum það er alveg bara þú veist það hefur alveg komið fyrir maður endur náttúrulega öllum aðstæðum þegar maður er að taka svona gig að sér og það þú veist stundum tekst mann að vinna úr því þú veist ná öllum og stundum bara er það mjög erfitt og það er líka bara þannig þegar maður er að skemmta á ásatíðum eða veisustýra eða eitthvað svoleiðis þú segir skemmta, hvað er það að gera með dansatriði og svoleiðis eða hvað já það eru við bara basically að kenna dans þú veist fyrir með fólki í ring og eitthvað þú veist og setjum tónlist og trommutólist og þú veist yfirleitt erum við að blanda saman svona arabískum dönsum og eitthvað og svo stundum erum við líka þú veist að sína þú veist að komum við inn og sínum eitthvað svona dansatriði þess að fólk er bara að horfa en svo við endum alltaf á því að þú veist að fá fólki með okkur í dansi það er eiginlega pointið þetta er ekki point að þú ætti að setja og horfa á dans heldur þú veist þú kannski gerir það en svo ertu líka að þú ert alltaf dregin upp sko það er þannig sko geggjað já, mér langar að lenda í þessum aðstæðum ég var reyndar að fatta ég dansa með krökkunum í skólanum sko já en þá er það bara ég og kannski einn bekkur með 6 og 7 ára sko já en þá er engin annar fullorðinn sko ég held að þetta sé meira kannski hvað tengt því sko já spróður ekki já altså að vera innan annar fullorðinn fólk sko að dansa í dansi sko nema að vera undir áhrifum það fyrir á markmiðarlistan hjá okkur já þetta fyrir á markmiðarlistan 2023 og þegar fólk er eitthvað akkur kemur ekki með mér á salsa-æfingu maður er bara eitthvað in your dreams já ég hérna þú veist ég er að kenna eins og ég er að kenna Zumba í Vörglas og Zumba er svona bara dansfitness tími og það er ótrúlega gaman að þú veist þegar maður hérna fær einmitt svona karlmenn inn í tíman það er langskemmtilega sko og líka sjá bara framföruna þú veist maður tekur svo mikið eftir því þegar þeir eru miklu færri ertu nú í lögum með það? já shit, ég líka shit, það er ég að mæta nei bara það er ótrúlega gaman og hérna þú veist mér finnst alltaf ótrúlega gaman að fá stráka í tíma sko herðu, þjáning breyting á topic já, algjörlega já, við ætlum sko, tökum við það eins það er sko eitthvað svona ofbeldistengd þjáning eða áföll en svona kannski þjáning almennt þú ræður hvernig þú fer inn í það hvernig hefur sásökin mótað þig og hvernig er hægt að nýta sér sásökan með því að beina afleiðingunum svona rétta farleið já þegar djúpt er spurt heavy stuff ég hérna bara hugsa það sem daginn hérna mér finnst eins og ég eigi auðvelt með að hugsa framtíðina
og ég mjög þakkláttur fyrir það. Já. Ég rosalega dreymin manneskju, hef alltaf verið og það vera dreymin snýst rosalega mikið framtíðina og því þið dreymin alltaf ekki fortíðina þegar hún búin og það hefur hjálpað mér rosalega mikið, þú veist, ég næ einhvern veginn að vera þannig að ég ekki að dvelja, þú veist, í sko svona fórnarlambs gírnum út frá einhverju sem gerðist fyrir mig og ég hef alveg lent í mjög slæmum áföllum, ofbeldi og þannig og þú veist og hef náttúrulega líka bara unnið mig gegnum þau, þú veist, bara með sálfræði hjálp og þannig og svo núna, þú veist, þegar ég er eldri að þá er það held í þetta, þú veist, ég er búinn að fara í gegnum svona fyrirgefningar ferli, ég held að það sé stór hluti að því að fyrirgefa einhvað sem gerðist þú veist, að fyrirgefa ekki beint sko, þú veist, geranda, þú veist, ekki beint þannig. Nei, það er heldur enginn sem segir og þurfur að gera það sko. Nei, þú veist, ekki beint þannig, þetta er meira, þú veist, og ég fattaði fyrir mér var þetta svona mín stærsta áföll að þá snerist þetta að ég þurfti að fyrirgefa sjálfu mér fyrir að vera í gegnum árin oft á tíðum rosalega vondur og rosalega harður við sjálfa mig út frá einhverju svona dómi, þú veist, sem ég hafði lagt á hendur mínar fyrir að lenda í alls konar aðstæðum þegar ég var yngri. Þannig að sko að verða fyrir barðinu í rauninni, altså að verða fórnarlamb að má eiginlega segja að þú verður í rauninni á sama tíma þinn eigin gerandi. Já, ég held að ég held að það sé eftir ég að tala við, þú veist, alls konar fólk sem hefur lent í, þú veist, eins og kynferðisofbeldi og þannig, þá er það oft þannig að mann gerandinn fer eiginlega bara yfir á þig og oftin er þú með gerandan á þínum öxlum og ert að bera með þér bara, þú veist. En ber maður þá ekki ábyrgð á því, sko, þá ber fórnarlambið ábyrgð á því að vinna úr afleiðingum brotsins? Já, því það er basically í rauninni. Það þýðir ekki að sé að samþykja verknaðin eða góðkennan á einan eitt nátt, en ég sit uppi með stöffið og ég er orðin. Þú verður bara að taka ábyrgð. Eða skilur þú, eða það er basically þannig, þú veist, þú náttúrulega berð ábyrgð á þínu lífi og ég meina þú veist, hvað ætlar að gera? Skilur þú, ætlar að gera einhvað og ætlar að lifa lífinu eða ætlar að vera gerandiðinn og lifa þannig, þú veist, það er ekki mjög skemmtilegt sko. Þannig að á einhverju tímapunkti þá þarf maður bara að taka ábyrgð á sínu eigin lífi og það er bara drullu erfitt, þú veist, til að byrja með, þú veist, það vart búin að vera kannski í mörg ár með bara einhvern ofbeldismann á, þú veist, í hausnum að þér. Þannig að hvernig hefur þú farið að því? Hefur altså komið svona opinberlega fram með svona, þú veist, eitthvað svona bein, þú veist, atvik, hefur þurft þess eða hefur talað þetta bara meira svona widespread? Skilur á þess að fara eitthvað inn í kannski eitthvað svona atvik sem slík, þú veist, hvernig hefur ég hef einu sinni opinberlega fjallað ákveðið atvik. Eitthvað svona einangrað atvik? Já, bara svona sem var mjög svona hvað segir maður, svona mótandi áfall í mínu lífi. Hef einu sinni talað það svona opinberlega í einmitt hlaðvarpi og það er eina skiptið sem ég hef gert það, en svo hef ég meira bara svona talað almennt það á fyrirlesturum og eitthvað þannig að þá meira bara svona almennt áföll en hefur það ekki verið nóg fyrir þér þá? Já, en sko ég náttúrulega fór í samt sko svona sálfræði meðferð sko þegar ég var 17 ára, alveg 17, alveg 2 ár, 17, 18, 19 til þess að vinna úr áfælli sem gerðist, þú veist, 12 ára og 14 ára og
það var svona upphafið, þú veist, ég var bara í rauninni, þú veist, ég heppin að ég, þú veist, fór rosa djúpt í einhverja vinnu á þeim aldri að það lagði svona grunninn að því, þú veist, það var alveg margt sem gerði sem var slæmt eftir það og ég var ekkert, þú veist, tók ótrúlega mikið slæmum ákvörðunum alveg eftir að ég var 19 ára, sko en ég var samt komið svona góðan grunn að einhver svona hugsunar patterni sem ég gat einhvern veginn svona virkjað til þess að hjálpa mér að fara síðan í eitthvað svona advanced hérna vinnu með þetta, þú veist, eins og fyrirgefningaferðilega eitthvað svona, ég var ekki að fatta það þegar ég var 19 ára og það var bara, þú veist, fyrir 2 árum sem að ég áttaði mig á því og svona gat fullkomlega og svona, og það var bara bókstaflega eins og það væri bara svona stein hérna inni sem bara svona var tekin út leið og ég fór í gegnum þetta svona sjálfsfyrirgefningarferðli og það var bara svona huglegt ferli, það var bara bókstaflega, þú veist ég fyrirgeði fyrir þetta, þú veist, það var bara en þetta lítur á að tekja tíma samt já, menna, þú veist, ef maður hugsa bara þú veist, frá því að áfall gerist sem hefur svona rosalega mótandi neikvæðar afleiðingar á lífið þú veist, þetta var, eins og í mínu tilfelli bara frá því ég var 12 ára og þangað til fyrir 2 árum þú veist, þá loksins er ég svona almennilega að skilja við þetta áfall einhver leiti þó ég, þú veist þetta minningi sé alltaf það sem slík já. Þannig að þetta er bara mjög langt ferli. Hún var hérna hjá okkur um daginn, hann Olga Björt Þóradóttir, hún svona fór í gegnum fór svona aðeins í gegnum sín áföll og hvernig í rauninni þessi áföll sko mótuð hana og fyrst og fremst altså mótuð hana þannig að henni fannst eins og svo í rauninni bara öryggistilfinningu sinni hafi verið rænt og við fórum eins svolítið út í það, þú veist hvort það séu aðstæður og það í því tilfelli hvort aðstæður sem að konur eiga eitthvað meðvitað að forðast, þú veist, eins og djammið eða einar út í myrkrinu og allt þetta sem að maður heyrir finnst þér þessi áföll eða það sem þú lendir í, finnst þér að hafa mótaði einhvern veginn í dag, bara hvað var það rauninni, bara hvernig þú ferðast í samfélagi? Já, þú veist, þetta hafði alveg gífilega áhrif á bara svona sjálfsmyndina mína og mjög svona mikið af hvernig ég upplifði sjálfa mig í tengslum við eins og bara nánd og kynlíf þú veist þú sagðir að hún hafi lýst eins og hafi öryggistilfinningu hafi verið rænt af henni eða eitthvað þannig þú veist, mér leið bara eins og bara minni svona getu til þess að njóta kynlífs hafi verið rænt þú veist, ég fattaði ekkert að kynlíf væri eitthvað sem að ætti endilega að vera gott fyrir mig, sko eða kærleiksríkt þú veist, það var bara svona, já, þú veist já, ok, vilt þú sofa í mér? Já, ok þú veist, þá bara gerum við það þú veist, það var einhvern veginn bara mjög lengi í þessu, sko og hérna það er heldur bara út af því að, þú veist mín fyrstu kynni af kynlífi voru bara mjög óeðlileg þú veist, þannig að hérna já, þannig að, þú veist, eitthvað svona áföll þannig að þú þurft að fara inn í svona eitthvað svona endur forritun í rauninni, hvað það var það? Já, tengt þessu, þú veist, og ég er náttúrulega búin að vera í sambandi reynda núna alveg frá því ég var, þú sko, ég kynnti mannunum þegar ég var 18 ára, sko og við vorum saman svo, hættuðu saman svo, við erum búin að vera saman alveg síðan ég var 20 og ég er 34 ára núna þannig að, þú veist maður er búin að læra bara, þú veist, í gegnum sambandið, þú veist, að skilja betur hvað það snýst, en ég er samt nýfarin að skilja það virkilega, sko og það einmitt, það er svona alls konar einhverju svona tendensar tengt þessu sem að ég er svona, já, þetta er bara út af því að út af þessu atviki sem að ég er svona og þetta er eðlilega eitthvað sem hann er þá líka, þú veist, verið var við í gegnum tíðina og þurfti að raunin að vinna með og með mér og með þér þetta er bara, og eiginlega bara nýlega, sko þú veist, þetta er bara mjög nýlega sem að ég svona var að átta mig á hversu erfitt mér fannst að tala kynlíf þú veist, bara það að vera spurður ykkur spurninga kynlíf þá bara, ég frosnaði bara þessi frös bara, og var bara, mér leiði bara svo væri að vera að yfirheyra mig eða eitthvað svoleiðis og bara varð aftur eins og væri bara, þú veist 14 ára frikki, sko en nú hefur verið að bjóða upp á rosa mikið svona alls konar, þú veist
námskeið og paranámskeið, við erum búin að vera með fullt af flott fólki hérna bara bæði hvað var það svona almennt samskipti og nánd og komast inn í þetta öryggi þar sem maður getur bara einhvern veginn bara í raunverulega tjáð sig og númer 1 vita hvað ég er að fara að segja og hvað ég vill segja á þess að vera alltaf einhvern veginn að reyna að þóknast einhverjum ytri aðstæðum sko og svo líka einmitt bara með það hvernig maður getur verið að leika sér og upplifa einmitt nánd og öryggi í kynlífi sko. Þetta alveg að spretta upp út allt sko. Já, einmitt. Og líka bara, bara svona umræða almennt sambönd og kynlíf. Já, því þetta sem þú ert að lýsa þetta núna, svona voru bara öll pör og öll hjónabönd fyrir alls ekkert svo mörgum ártugum síðan. Það voru allir bara fucking bugaðir hvað var að kynlíf sko. Bara þjakaðir og traumatized bara. Enginn þurfa að segja hvað þið vildu og grínast bara, hneisa. Þetta bara hneisa við tölum ekki þetta. Þú veist, þannig að maður ímynda sér einmitt líka bara þú veist að geta sagt það sem maður vill ekki. Þú veist, og þegar maður kannski að láta bjóða sér eitthvað sem maður ekki að fíla, þú veist. Og vill ekki segja nei út af því að maður heldur maður sé, þú veist, eitthvað skrítinn eða, þú veist, eitthvað, þetta alveg einmitt. Geggjað. Til hamingju með þetta. Ég heyrðu, sko, þú ert búin að vera með hérna mannunum þínum bara í, einmitt, í, hvað, 15 ár? Já. Ok, það er mjög langur tími. Sko, þá komum við að því næsta. Fjölskyldu munstur. Veist, hafið þið eitthvað rætt að stofna fjölskyldu og hvernig er það? Veist, nú þekki ég samkynhneigð pör, altså bæði kallmenn og hérna konur sem að veist, hafa eignast börn og það verðist ekki vera neitt vesen þannig. Nei, þú veist, það er alveg hægt sko. Ég myndi segja að þú veist, það er kannski alveg flóknara, þú veist, það er ekki eitthvað puff, maður vaknar og maður er ólítur sko. En það heldur ekki tjá öllum Nei, alls ekki sem eru bara einhverju streitara sko. En það er samt, þú veist, það er einhvern veginn, þú veist, þú náttúrulega maður fer ekki út í þetta nema bara fullkomlega meðvitað, skilur, því þú ert bara svona ok, við erum eignast barn og hvaða leið förum við, þú veist, og jú, við, ég og maður minn höfum alveg rætt þessa hluti, við með þess að byrjum að ræða bara mjög stutt eftir við byrjum saman, bara, þú veist, almennt hvort að við vildum börn eða ekki, bara til þess að vita hver við stæðum svona gagnvart hvor öðrum í þeim efnum. Og við, þú veist, við viljum það alveg, en við erum, þú veist, líka að gera alls konar annað og það er alltaf þessi umræða, sko, þú veist, við höfum ótrúlega mikið frelsi í dag sem fullorðnir, samkynhneigðir karlmenn, báðir þú veist vinnandi og þú veist eigum okkar hús og höfum þetta svona, þú veist hvernig, þetta er svona basically bara hugmyndi, þú veist hvernig er lífið án barns þú veist hvernig er það þú veist það er þetta frelsi, þetta er rosalega frelsi, þú veist og svo aftur á móti samt hvernig mun mér líða, þú veist, ég verð áttræður og hvernig mun mér líða hvað þeirra ákvörðin að hafa aldrei eignast barn þú veist, og ég lifi alltaf rosa mikið samkvæmt því að ég vil alls ekki lifa við eftirsjá, það er bara mín mesta hræðsla er að hugsa, þú veist þegar ég er orðinn gamall bara, ég sé svo eftir, ég gerði þetta ekki það er kannski ástæðan fyrir ég að gera svona mikið þannig að þú veist þetta gerir svo allt á sínum tíma En hvernig fer maður að þessu? Hvað myndum að gera, veist, á Íslandi? Veist, þessir einstaklingar sem ég þekki, þetta eru Danir, sko. Veist, þannig ég veit hvernig ættleiðingarkerfið virkar úti og hérna, já, þessi gaurar sem ég þekki, það var geggjað. Jú, það voru 2 samkynhneigð pör. Já. Sem sagt, konur, 2 gaurar. Já. Og önnur þeirra gekk með og svo bjugguðu í sama stegagang og hæðinni fyrir okkur annað. Já. En það var mjög sætt, sko. Skemmtilegt, já. Það er alls konar Hvað myndum að gera, hvað er fólk að gera hérna á Íslandi? Sko, fólk er að gerast fósturforeldrar líka. Já. Og það er eitthvað sem er svolítið svona meira núna, það er svolítið svona Altså þá íslensk börn, íslensk fætt börn. Já.
það hefur alltaf alveg verið hjá mér, þú veist, blunda í mér kannski út af mömmu, að svona áhuga á ættleiðingum og þannig, að þú veist, bara ekkert endilega, þú veist, eignast bara svona líffræðilega mátan heldur, bara svona taka einhver barn, þú veist, sem að bara þarf, er nú þegar til í heiminum og vantar að sé gripið og þú veist, ég myndi hugsa henni hvort sem ég væri, þú veist, samkynhneigður eða annað, sko. En það er fólk að gera það, hefur þið heyrt það? Já, og það er alveg bara svona fullblón ættleiðingar. Sko, það er náttúrulega eins og það er til eitthvað sem heitir varalegt fóstur. Já. Og það er eitthvað sem að ég og maðurinn minn höfum til dæmis verið að skoða mjög nýlega og erum bara að skoða í dag. Er ekki krakkar á öllum aldri, upp á 18 aldri, hérna á Íslandi þá? Jú, en sko, yfirleitt þú getur farið eitthvað varalegt fóstur og svo tímabundið fóstur og svo eitthvað svona tímabundið fóstur með stuðningi og þá er eitthvað svona sem á sérstaklega erfitt, sko. Þá ertu að fá í rauninni styrk frá barnaverndarstofu eða eitthvað svoleiðis. En það sem við varum þá helst að skoða væri svona varalegt fóstur. Þá basically færðu, þú veist, þá eru börnin yfirleitt yngri, þú veist, og þá ertu rauninni með það í fóstur alveg upp 18 ára aldri, þú veist. Og hérna þá kannski koma börnin bara úr þannig aðstæðum að það er bara alls ekki líklegt að foreldrar En ef að foreldrar segjum bara þessi óregla eða eitthvað, það snúið blaðinu, er þetta ekki þess eðlis að það sé þetta að fá þessu nekt? Þau tilfelli hljóta þá ekki að flokkast undir þetta varanlega fóstur? Nei, þú veist, ef þú ert búin að fara í gegnum ferlið þessum þú orðið varalegt fóstur, þá er því ekkert snúið við. Nei, en þú náttúrulega, en ef að, þú veist, ég held að sé það bara samkomulega, ef að, þú veist, annað foreldri eða móðurinn eða báðir, þú veist, allt inni bara eru búin að snúa í blaðinu í mörg ár og þú veist, og tegja sig, þú veist, eftir barninu og samskiptum, þá kannski er þetta bara spurningum samtalið og hvernig það er hægt að fara að því, þú veist, ég myndi þú veist, allan daginn alveg, þú veist, gefa fólki, þú veist, séns á að kynnast barninu sínu og þú veist, einhvern veginn reyna að vinna með það, þú veist, að það bara að vinna út í, bara með góðum samskiptum. En þetta er bara basically, við erum að spá í þessu bara bókstala núna, við erum að fara að fund bara eftir páska. Geggjað, spennandi. Þetta er svona mjög nýtt verðli, ég hef ekki einu sinni talað þetta. Er þetta algengt hérna heima? Fjölskylduna mína. Er mikið þetta með fóstur, er þetta úrræði sem er þörf, eða sem sagt? Þetta er miklu meira núna heldur en var og ég þekki til dæmis eitt samkynhneigt par sem hefur gert þetta og er með varalegu fóstri 2 börn. Já, systkini það. Nei, já, þeir eru náttúrulega systkini núna en þeir koma ekki fara á sama. Ekki biológisk þannig. Nei. Okay. Þannig að þetta er alveg. Já, spennandi maður. Þannig að þú ert svona, þetta er eitthvað í það er að gerjast. Það er eitthvað að gerjast, en þú veist, við erum bara, erum að fara að funda og sjá bara hvað er í boði og hvernig við getum gert þetta. Þessi þáttur kemur ekkert út fyrir eftir 2-3 vikur eða eitthvað? Já, það er bara akkurat sama tíma að ég fyrir maður að funda. Okay, frábært. En en sko, svona í þessu samhengi, sko, ég les það bara henni upp, heldur það að skipta ykkur máli, hvort að báður foreldrar séu á sama kynið ekki, og þá er ég ekkert endilega að tala um einhverja neikvæðar afleiðingar þannig, heldur bara svona almennt. Er eitthvað sem maður þyrfti að sem samkynhneigður foreldri að hafa í huga, veist, í þessum efnum, veist, og nú spyr ég bara af forvitni, sko. Já, ég meina ég er raunin bara forvitni líka, sko, systir mín til dæmis, hún er gift konu þegar 4 börn þær og við erum sem sé guðfeður þeirra, þannig að við hefum alveg fengið, þú veist, svona lánsbörn alveg í gegnum árin og þú veist, þeir eru oft með hérna börnin þeirra svona hjá okkur í gistingu og fyrir með það í ferðir og okkur svona og ég veit ekki, sko, varandi þetta, en þú veist, þú varum að tala um daginn, sko, þú veist, svo að við myndum, þú veist, eignast stelpu, þú veist, og við 2 karlmenn, þú veist, ég spá alveg í því, þú veist, hvort það sé eitthvað sem við þurfum að hafa í huga, hvort að við þurfum kannski að leita svolítið eftir ráðleggingum frá til dæmis konum í okkar lífi til þess að svona, þú veist, bara svolítið fræða okkur og þú veist, átt okkur á, þú veist, alls konar sem gæti komið upp sem bara við höfum ekki upplifað sjálfur sem karlmenn og erum ekki með einhvern inn á heimilinu sem að svona getur gripið svona þessa
þess að einstöku hluti sem getur kannski komið upp á, þú veist, eitthvað sem tengis í rauninu bara svona tíðarhing, þú veist, alls konar eitthvað svona sem maður kannski bara kann ekki nógu vel, en maður myndi náttúrulega bara sem foreldri eitthvað sem fræðast það sko, en það er kannski eitthvað svona sem ég geti ímynda mér að sé eitthvað svona praktist dot. Já, og svo náttúrulega bara maður ekki, þú veist, það kannski að vera bara rosalega varum, þú veist, umræður í samfélaginu, hvernig gengur barninu í skóla, þú veist, ef að hinn börnin vita að barnið á 2 pappa, þú veist, hvernig þú veist, alls konar svona sem það kannski að pæla í, þú veist. Ég er að vinna í skóla og það er alveg samkynhneigð pör með börn hjá okkur. Veist, og það er öllum alveg drull sko. Það er enginn að spá í því. Nei. Og varandi þetta, veist, nú er ég faðir sko, stelpu sem að verða 13 og varandi svona öll þessi mál sem maður myndi kannski halda að það væri eitthvað svona, veist, milli konu og stúlku sko. Veist, þess að þú verður að nefna sko, ef að það er opið samband sko, og kærleikur og nánd þá er allt lefilegt sko. Veist, ég myndi ekki halda að það myndi skipta neinu máli þótt að það sé kannski fínt að geta fengið lánað dómgreind og annað en já því sko, svo er það náttúrulega líka með tilfelli það sem að og rosa mikið algengt skilnaðarhlutvöld sko, það sem að strákar til dæmis er að alast upp hjá einstæðum aðrum og þar kannski kemur líka amman ógeðslega sterkt inn og systur móður hennar, hann er alltaf nættu bara með einn prins bara, veist, í einhverjum konuflokk sko, og ég meina, þannig að það er í gangi líka, ég meina, ætti það að vera eitthvað öðruvísi heldur en hitt? Nei, þú veist, í rauninni bara er þetta algjörlega svona eitthvað óskrifað bara blað fyrir mér sko, þetta, þú veist, ég veit einhvern veginn ekkert, þú veist, og ég held einhvern, og svo er líka bara eins og foreldrar bara hlutverk almennt eru sem hafa það alveg á hreinu sko, þetta er learn by doing sko. Já, og líka bara, þú veist, svo er líka bara börn svo rosalega mismunandi. Já. Þú veist, börn er bara einstaklingar. Algjörlega. Þú veist, þannig að maður einhvern veginn, maður veit ekkert hvernig einstakling maður að fara alveg upp sko. En svona, en þessi mýta sko, ef þau eru með sko samkynhneigð par, sem 2 karlmenn, er þetta bara eitthvað svona klysja að annar maðurinn sé svona kallmaðurinn á heimilinu og hinn maðurinn sé hinn kvenlegu á heimilinu? Já, ég hugsa þessi svolítið. Er það ekki? Jú, ég held það sko. Já. Það er bara, þú veist, kannski í einhverju tilfellum er það pínu þannig. Þú veist, út frá svona einhverjum stöðlegum hugmyndum. Já, þú veist, það er bara svolítið þannig, en þú veist, næstu bara öll svona sambönd sem ég þekki til, þá er einhvern veginn bara rosa mikið flæði þú veist, í þessu svona hlutverka skipan, þú veist, í rauninni bara bæði það kemur að, þú veist, kynlífi og bara hegðun og hlutverkum inn á heimili og allt þetta sko. Er það ekki miklu meira norm? Þetta flæði? Ég held að það sem bara þetta staðlaða og ég meina, þú veist, ég veit ekki hvernig þú veist, hvernig það er hjá eins og bara gagginuðu pörum, þú veist, er það ekki bara þannig líka, þú veist, það er ef að samskiptinu er í lagi þá er allt lefilegt sko. Er það ekki þá bara, þú veist, einhvern veginn allt bara algjörlega frekar mikið sko. Við séum það þekkja ekki sko, en ég veit að bara til þess með okkur, þú veist, að það er sko, sennilega að maður ætti að, þú veist, reyna einhvern veginn að skilgreinda svona í svona tvíhyggju sko, að þá er ég örgulega gættur svona meiri svona kvenlegum eiginleikum eða eitthvað svoleið sko, og ég tengi líka rosa mikið við kvenfólk oft góðar vinkonur og svona og hef alltaf verið þannig bara fyrir að vera lítill en svo er ég líka alveg bara mjög svona macho á öðrum sviðum sko. Þannig að hérna og maðurinn minn kannski, já, hann er kannski ekki rosa mikið svona kvenlegum hliðum en jú, samt svona kemur á óvart sko. Hvað hugsaðu þegar ég segi hérna kallmennska? Hvað er það? Tengirðu það? Já, ég ger það. Þú veist, á minn hátt bara. Fyrir mér er það bara, ég myndi að tala hugrekki á hann. Fyrir mér er kallmennska bara að þóra að vera svo sem ég er. Já, en er það ekki eitthvað sem ætti að vera í kvenmennskunni líka? Já, þú veist,
og kannski bara karlmennskan, þú veist, hvað karlmennska? Já, skilurðu? Mér finnst það rosalega fáir einhvern veginn geta svarað því. Þú veist, og Ég held alltaf að karlmennska væri einhvern veginn að vera bara eins og Chuck Norris í mjög þröngugalvu sem að gera það mjög hátt já, og köflóttum skýrstum. en kannski var það pínuð þannig í myndin, Já. þú veist, fyrir einhverjum, ekki það mörgum árum, en bara núna bara er bara samfélagi búið að breyta svo mikið. Því það hefur verið talað mikið um eitraða karlmennsku alveg út í eitt sko, Já. síðustu 4 ár, núna hefur verið að fara að tala um Guðs lof eitthvað sem heitir svona jákvæða karlmennsku, Já, fór að skilgreina hana sko. einmitt. En einhvern veginn komum við ekki alltaf einhvern veginn að því sama og það er bara einhvern veginn bara mennska, bara, Já, bara mennska. þú veist, fyrir ekki, bara getur ekki bara verið mennsk Já. og bara elska hvort annað og hættu þessu fucking rugli. Já, þú veist, og hvað er þá kven mennska? Já, einmitt. Þú veist, er það þá eitthvað, er Eitruð, það þing eða, eitruð kvenmennska. þú veist, Ha, einmitt, ég er samanlega, skilur Já. ég held að þetta sé bara spurningum að, þú veist, við erum öll bara mennsk og við erum öll bara og við erum bara flottar manneskjur ef við þorum að standa með okkur sjálfum og þorum að gera það sem okkur langar til að gera. og litaflóran er óendanleg. Já, ég held að það sé bara svolítið svoleiðis. Herru, ég kom að síðustu spurningunni. Já. Áður en við fyrir minni í loka orð eða það er eitthvað. Mér langar rosalega að vita Þú ert ekki að fara á klóstið? Nei, forsetin Já, samkynniði forsetin Já. Já, þetta er sem mjög áhverð hvernig að þú talar um svona 8 ára leira fyrsti samkynniði blandaði forsetin. já, ok, hugsaði ekki kannski samkynhneigði fórsetin þá, sko. Já, ok Já, það var einmitt pæling. Það var pælingi, sko, Nei. hvenar finnum maður bara innan með sér að þetta er sá sem ég er, sko. Já, einmitt. Ég hef bara aldrei mikið tækifæri til að spurja þessari spurningu. Nei. Þetta er geggjuspurning. Ég sko, þú veist, nei, ég var ekki byrjar að hugsa um það þegar ég var 8 ára, sko. Nei, mér fannst það einmitt svolítið ungt áðan þú Já, en þú veist, Já, ég er það sammála bættist við drauminn, sko, eftir ég var eldri. En Það skilur- bættist samkynhneigði líka við. En skilur, kemur það með hérna, kynhvötinni eða kemur það með hvar byrjar þú fattar að þú, skilur Ég veit það ekki, já, þú veist, þetta var bara svona, þetta kemur á þessu stíi svona þegar maður byrjar að hugsa kannski um kynlíf og vera skotin í, þú veist, ég var alveg skotin í stelp með 8 með þess að kæristu líka árni komandi skáfnum. Og bara, þú veist, allt byrjar maður bara að hafa sömu kendir og maður hafði þetta eitthvað stelpum, þú veist, ég var úlingur og var hrifinn af stelpum og hugsaði svona um þær, þú veist, bara sem maður gerir, skilurðu. Og hérna og svo allt einu uppgæta ég, gagvart, þú veist, einu vini minni bara svona, hugsaði svona svipað um hann eins og ég hugsaði um stelpur sem ég var skotin í, þú veist, bara á sama hátt einhvern veginn og svona, þú veist, bara og þú veist, það hræddi mig ekki neitt, sko, ég var bara, já, ok, áhugavert eitthvað, svo bara fór ég að hallast meira að því þú veist, bara þróaðist þannig, sko, svo allt einu bara þú veist, sóttist ég bara í það, þú veist, sá strák, var hrifinn af honum, hann var hérna fyrirsætt og ég var eitthvað að vinna svona sem fyrirsætt að ég var úlingur og við kynntumst og þú veist, þá vorum við bara allt einu eitthvað svona að deyta eitthvað, skilur, og allt einu sagði ég bara með mig bara, já, ég er eiginlega að deyta strák, þú veist, og þá var ég bara, þú veist, að rétt á henni fór í Kvennó í menntaskóla, hann var mjög ungur og hún er bara, já, ok, bara passaði bara að fara að vala eða eitthvað, þú veist, þetta var henni bara, það var bara svo að segja hei, ég er með brún augu, eða eitthvað, þú veist Þannig að mjög þægilegt og smooth og já, bara, mín svona þannig, svona coming out saga, mjög svona, ég kom eiginlega ekki út úr skápnum, sko, ég bara og, þú veist, og ég hef ekki fundið eitthvað þörf á því, sko, þetta er bara, þú veist, þetta er bara þróað svona og En er þörf á því, skilur? Okkur er alltaf að tala um að koma út úr skápnum. Þurfum við þá líka að koma, eða skilur? Ég veit það ekki. Nei, ég bara Nei, ég er ekki að tala um hann, ég er bara að tala um almennt, skilur við. Já, nei, þú veist, þetta var kannski þing. Er það ekki bara svona svolítið svona hugtak sem við nota svona eða þú ert búin að vera einhvern veginn að burðast með eitthvað að lifa kannski einhverju töldu lífi og einhvern veginn er búin að vera, þetta er svolítið lita kannski skömm, sko. Já, þetta er bara svolítið svona, þú veist, þú ert einhvern veginn búin að haga þér einhvern þátt að þú ert að láta kannski fólk halda og sért á einn hátt en ert í rauninni eitthvað annað. Þú veist, og þú ert svona bara, já, bara coming clean, þú veist, bara já, by the way, þú veist, ég er ekki að fara að vera með konum heldur köllum, bara FYI og hérna, og það getur verið dramatist, skilur það gamli skólinn, sko, það er aðstæður í fólki, sko og ég var bara heppinn að hjá mér var þetta bara einhvern veginn, þú veist, ég held að fólk bara vissi það pínu um mig en eins og segið, þú veist, ég hef ekki fundið þörf, þú veist, og ég er alveg ennþá með eitthvað svona tendensa gagvart kvenfólki líka, sko
en ég samt í samkynnu hjónabandi þú veist, þannig ég bara einhvern veginn ég segi hommi þannig sé sko en ég get alveg hort á kvenfólk og finnst það fallegt og hot og þannig sko geggjað maður þannig að það bara þetta var fórsetta saman mér finnst þetta mjög áhugavert já, algjörlega ég stundu velti þessu fyrir sig þegar ég var í minni mestu krísu þá veltiði ég fyrir mér hvort ég væri kannski bara hommi í skápnum sko. Ég fór samt líka að pæli því sko, nú er 8 systkini og bara tölfræðilega þá getur ekki verið að segja ekki allavega eitt á okkur samkynnitt það er bara mega ekki og það er allir straight það er allir bara straight en þú veist, á spurning þú veist sumir eru, þú veist, það er ofta að tala með að sé einhvern veginn á að það er alltaf eitthvað svona prósenturóf eða þú veist, það er einhvern veginn þú veist, og þá er þetta kannski bara spurningum þú veist, bara þú veist, hugsanir eða námt, þú veist, bara þá að leyfið er að fara ánga í hugsunum skilu, það er eitthvað svona bara, já, ok, þú veist hvernig ætli það verið, þótt að þú kannski látar aldrei verða að því, sko Getur það ekki líka bara ástíðabundið? Ég get alveg, skilur eins og með kink og annað, skilur bara, og hugsanir og væntingar og þrár og langanir og allt Já, jú Þetta kemur og fer og breytist og Ég finna til dæmis bara hjá mér, þessi tendensar, þú veist, sem ég hef kannski gagnvart kvenfólki, það, þú veist, þeir eru alls ekki mikli, sko, en þeir eru svona einmitt bundnir kannski við bara ég er kannski að gangi í gegnum eitthvað tímabil þú veist, ég veit ekki hverju það er tengt en þá kannski sækja þannig hugsanir meira oftar á mig og svo alltaf droppar það niður og ég bara algjörlega í stráka megin þú veist, þetta er hvernig bara getur vel verið, sko, ég veit ekki endilega hverju þið tengist en hérna Þú eru að skrifa dagbókina Dokumentera að fara yfir bara þennan mánu verið svolítið bæ En hvað með hana þetta er mjög alvarlegt hérna mannkynið þetta er síðasta spurningi mín sko. Má ég koma í síðasta spurninguna? Já, ég er búin að fá sér öllu Sko, ertu bjartsýnn á að mannkynið getur mögulega hægt að hafa sér eins og samkenndar skortir fáutar? Já, ég er að elsvari mjög góð manneskja eins og sagði, ég er svona dreymin manneskja að hugsa framtíðina Þetta er frekar svart, sko og elska Já Ég hugsa bara að þú veist að ég trúi því bara að hver og einhvern veginn nær að hlúa sjálfu sér standa sér vel í að vera góð manneskja að þá bara þá er það bara lykillinn, sko og að þú veist þess vegna skiptir svo miklu máli að við hugum að þú veist börnunum og hugum að við höfum gott kerfi í samfélaginu, menntakerfi og bara að við tölum tilfinningar og tölum mennskuna og allt þetta klögum spillinguna Já, og þú veist flöggum þegar er verið að veitast að okkur með óréttlæti held að galdur sé bara fólkin í því, sko og ég bind bara mína voni við það að það sé það sem og mér finnst eins og almennt núna síðustu 10 ár sérstaklega og kannski bara ennþá meira síðan faraldurinn kom að þá er fólk bara komið svo rosa mikið í þetta inn á við dæmi, sko að það sé eitthvað svona og afleiðingarnar því munu örugglega birtast okkur einhvern veginn og vonandi á jákvæðan hátt eftir kannski 10 ár Já, eitthvað ég held mögulega að þetta getur verið rétt hjá þannig að þú veist Já. Ég allavega vil trúa því þú veist að tala um að útlitið sé svart en það kannski svona stóra heimsmyndin og stóri fjölmiðlarnir kannski segja eitthvað það en ég held að kannski er þetta ekki svo dögt, sko, miðað við í rauninni bara hvaðan við erum að koma, sko Nei, eða þú spáir í því, sko einmitt en manni finnst einhvern veginn þetta hefur bara aldrei verið verra ástandið í heiminum en svo hafa bara aldrei færri dáið í stríði algjörlega aldrei færri dáið úr hungri og við erum ríkar en nokkru sinni fyrr ég vildi að það væri bara, þú veist, fréttameil sem væri bara, þú veist, við hefum aldrei verið ríkari, þú veist, það sem við fyrirsagnina bara aldrei færri dáið í stríði það myndi enginn lesa það væri gaman það myndi enginn lesa það vilja allir fá bara dauða og djöful, sko nema þessi vilja fjórir fá ástæðu til þess að þora ekki að fara út og taka þátt í lífinu já, einmitt Heyrðu, geggja maður voru þetta að loka orðin eða viltu henda ykkur út? Þetta var bara fínt, sko enda bara á góðri vonum að mannkynið muni lifa af og vera ókslega cool Gekkja, Mér finnst það geðvægt
Við vonum það. Ég ætla að skrifa það á töfluna mín í kvöld. Sko, við ætlum að fara í nokkur orð frá sponsorum, svo ætlum við að leysa það út með gjöfum. Geðveikt. Það er búið að vera mjög skemmtilegt að fá þig, tala við þig. Mjög. Já, takk fyrir sem ég leiðist. Þetta eru svona forréttindi, Davíð, að fá að tala við alls konar fólk. Bara alls konar fólk. Úr öllum kemum. Og við erum ótrúlega þroskandi. Ég ætla að byrja á þessu. Kombucha, Iceland. Og ég ætla að koma með smá texta, en ég ætla að taka það skýrt fram að þetta er aðeins í rauninni mína skoðanir og mín reynsla. Ég er ekki að tala fyrir hönd kombucha sjálfs, en þetta er mín reynsla. Hérna hefur afgerandi áhrif á þarmaflóruna. Þar hefst taugakerfið, þarmakerfið, sem er basically ónæmiskerfið. Einmitt. Ég er einmitt að vera ristispeglun. Ég ætla að láta aðtöku hvort þessu kombucha svona jákvæð áhrif. Ég myndi gera það, algjörlega sko. Já, en ef það er jafnvægi í þarmaflórunni, þá er ónæmiskerfið að virka mjög betur. Og svo hjálpar kombucha heilbrigðum gerlum, altså í kviðnum. Ég finn þetta mjög sterkt og ég er mjög jarðarberja bestur. Já, ég er svolítið í engi fyrr sko. Herðu, nú er það sorgarstund. Já. Þetta er síðasta kynningin okkar í bíli frá Þótt Þorgríms. Þeir ætla að hætta. Þeir ætla að sleppa tökunum á okkur í smá tíma. Og þeir fá ekki jómfrúakorkin aftur samt. Jú, ég ætla að skila honum. Þetta gerir ég það. Herru, allavega, þetta er síðasta kynningin í bíli. Við erum mjög þakkláttir og ánægðir með þetta. Já, eigum við auðvitað eftir nýjum sponsor. Getum við það? Það var rísa slott að losna, sko. Já, en ekki fyrir hvert sem er, sko. Ég er ekki eitthvað að fá dróma eða eitthvað svoleiðis. Sprón. Nei. En ég minna, við erum opnir. Mjög opnir. Sko, Þótt Þorgríms, fjölskyldufyrirtæki Ármála 29, fyrirtæki á stofnað 1942 af Þorgrími Þorgrímssyni. Á fyrstu árum fyrirtækisins mótaðist innkaupastefna þess mest af þeim vörum sem voru fálegar á stríðstímanum hverju sinni. Snemma var þó stefnan mörkuð vegna mikil skorts á byggingavörum á landinu eftir stríð. Einmitt, hljóðeinangrunn frá Þótt Þorgríms fyrir BDSM-herbyggið sem og hugleiðsluherbyggið. Þessar plötur einfallega drepa allt sound, það gleipaði í sig. Í Ármála 29 situr Daniel tilbúin að hjálpa ykkur með allt sem viðkemur hljóðvista lausnum og korki að sjálfsögðu. Þótt Þorgríms er dótakassi þeirra sem eru hipp og cool. Ekkert Bubbi byggir heldur old school drall sem endist í áratugi. Enda Þótt Þorgríms 80 ára gamalt fjölskyldufyrirtæki sem hefur vaxið lífrænt. Svokölluð uxa aðferð, hægt, jafnt og sígandi. Vinur kúnnans með sameiginlega velferð að leiðarljósi. Punktur. Takk fyrir samstarfið Þótt Þorgríms. Takk. Herðu, ok, sko, svo er það gott CBD og ég ætla að fara í að kynna þessar ólíur hérna, altså þessar nýju hérna, þetta er sko Chill Out og hérna Take the Spotlight. Hvað er þetta? Þetta er Take the Spotlight, þetta er sko 5% CBD með sko theanine og green tea extract. Ertu eitthvað í CBD ólíunum? Viltu smaka? Ég veit ekki hvað þetta er. Nei, ok, þá skaldu kannski ekki smaka. Þú ert ekki að fá það eitthvað sem þú veist í hvað er. Svo þetta með Chill Out, það er fyrir svefnin. Já, ég nota þetta fyrir svefnin. Þetta er 2,5% CBD og 2,5% CBG. Hvað er þetta CBG eftir? CBG, það er hérna sko flókið. Sko þetta er svo flókið. Það eigur ánægð tilfinninguna, það gerir lífið skemmtilega. Það minnkar verki í líkamannum og kemur jafnvægi á matarlist og svefn. En það sem ég langaði að fara í, þetta er glænýtt frá CBD, glænýtt. Og það er, ég ætla að taka síman hérna af flight mode hérna. Sko, það er komin áskriftaleið hjá gott CBD. Og hún lýsir sig þannig að fyrir þá sem nota CBD í hverju mánuði er áskrift hagkvæmasti valmöguleikinn fyrir þig. Í áskriftarleiðin okkar bjóðu upp á 20% afslátt og fría heimsendingu upp að dyrum. Og það er sem sagt hægt að velja einhverja vöru, eina vöru eða fleiri. Það er allar olíurnar sem á verkjakrem, þá Dr. Kent. Og skuldbundur því að minnstakosti 3 mánuði að kaupa einhverja vöru hverjum einasta mánuði og svo getur fólk breytt, hætt við, bætt við, skipt vöru og svo framvegis. Þannig að það er 20% afsláttur og heimsending. Geggjað. Sko, ef að þú velur það ekki og vilt stjórna þessu sjálfur og keyra upp í Urriðahólsstræti, það sem búðin er, þá getur þú farið og notað afsláttarkóðan þvottahúsið með litlum stöðum, þá farið 15% afslátt. 20. Ég held að sé reynda 15, sko.
Nei, ég er að meina 20 hljóma betur. Já, ég veit það, og í afskriftarleið. Já, í afskriftarleið. Ég gerir það bara. Herðu, já, en við erum opnið fyrir nýjum trúnaðar, nei ekki trúnaðar, hérna, hvað heitir þetta? Sponsorum. Hvað er íslenska orðið yfir sponsor? Styrktaraðili. Styrktaraðili, já. Samstarfsaðili. Ég var til í að fá eitthvað af þessu kynlistóti, ég var alveg til í að kynna hérna, veist, buttplugga og ég braut leirböttplugginn minn, hann brotnaði. Ég vil ekki vita okkur. Ég var að handfjallan. Það má ekki setja svo stiff gól. Nei, ég veit. En herri, við varum alveg til í að kynna svona buttplugga og strappona og dúkkur. Mouthgag. Blöss búðin bara. Já, blöss afþakkaði, gott boð. Við erum að vinna með Adam og Evu eins og Herðu, við erum með hérna frá Þorgríms. Megi korkurinn vera með þér. Þetta eru glasamáttur fyrir þig, mannin og gestina. Frábært. Og svo hérna máttu velja altså bæði frá Sípdol, þetta eru hágæða vörur frá gott CBD, altså handáburður sem er stútfullur af CBD eða bólukrem. Býtum við, hvað það eru, handáburður eða bólukrem, hvað þýðir það? Bólukrem, ég veit þetta er svolítið kannski sérkennilegt val en þetta er svona acne krím sko, þetta er fyrir húðina þína ef þú ert með unglingabólur. Ég er ekki með unglingabólur. Nei, kannski þekkir eitthvað? Þurrar hendur. Hendunar hljóma kannski bara vel. Ekki? Vill maður ekki vera smúð? Þessi er geggjaður. Ég nota mikið á fötin mín og þau eru eins og ný. Geggjað. Herðu, hérna. Frábært. Já, og bara megi hampurinn vera með þér. Takk fyrir það. Og korkurinn. Friðrik Agni Árnason. Takk kærlega fyrir að koma til okkar í þvottahúsið. Takk fyrir mig. Og megi mátturinn vera með þér. Sömuleiðis. Takk. Blessaður, góða nótt. Frá náttúrunni til þín. Gott CBD er einfaldlega betra. Korkur í eldhúsið, korkur á baðherbergið, korkur í stofuna. Við elskum Kork. Korkur, umhverfisvænn, hipp og kúl. Þorgríms er stoltur styrktaraðili Þvottahússins.